Matthew chapter 3 verse 13 to 17. Afro Jisu Galili Jordano thangkha haike baptisma wngmani Johani thani phaikha Johan bono kifilrona naikha angse nungbai baptisma wngthaibla ahaitete bahaike nung ani thani phai hanai bo sakha Pia Jisu bono hai hini sakha tabok omo ongra sithung tamni hungke kaito naima teino जों omo hai keno ma khlainai haike Johan soika Jisu Baptisma wngbai keno toini kasaka afro bini bagai nokha phiyok jakha haike bo kaitoni pholano pharo haike birklai bini sago baphaima nokha afro chokna hani hai hene sakleka omono ani khajani sajla ang bonono belaike hamjago amen.